Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un Koşulcu dizisinin 3. sezonundan olan fotoğraflar Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni fotoğraflar izleyebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.